Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman sekalian. Apa kabarnya semua? Mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat walafiat selalu ya. Baik teman-teman sekalian, hari ini saya akan memperkenalkan kepada teman-teman sekalian tentang suatu tanaman yang sangat umum sekali ya. Yang sangat tidak jarang sekali kita temukan di tempat-tempat sekitar kita. Terutama biasanya tanaman ini teman-teman sekalian biasanya dijadikan tiang untuk pagar-pagar di halaman rumah sawah kita ya. Nah, nanti saya akan videokan bagaimana sih bentuk daripada tanamannya ya. Ternyata teman-teman sekalian, tanaman ini teman-teman sekalian sangat sekali besar manfaatnya. Sangat sekali besar manfaatnya terutama di bidang kesehatan. Dan di bidang kesehatan yang kita kenal itu teman-teman sekalian, dia itu sangat bermanfaat untuk mengobati penyakit yang disebut dengan penyakit muntah, batuk muntah darah. Nah, dari mana saya tahu itu teman-teman sekalian? Dulu teman-teman sekalian, ada di sawah saya ini ada seorang yang sedang menanam padi, tiba-tiba dia itu batuknya berdarah. Keluar darah teman-teman sekalian. Akhirnya oleh seorang nenek dicarinya pohon ini, pohon kayu Jawa ini diambil pusuknya, pusuk daripada daunnya diambil teman-teman sekalian. Baru kemudian diambil daunnya itu, daun yang pusuk-pusuknya itu diambil teman-teman sekalian. Dan juga diambil juga kunyit teman-teman sekalian. Artinya kunyit yang diambil itu bukan ruas kunyitnya, itu bukan, tapi induk kunyitnya. Misalnya ini kunyit, ini ada cabang-cabangnya, diambil bukan cabangnya tapi induk kunyitnya ya. Ibu daripada kunyit itu diambil, kemudian dikiki, diremas airnya, baru dicampur dengan daun daripada kayu Jawa ini, baru diambil sedikit madu. Tapi madunya itu bukan madu campuran. Madu yang diambil itu adalah madu asli teman-teman sekalian. Baru dicampur dan diminumkan. Alhasil teman-teman sekalian, ini luar biasa sekali hasilnya. Itu penyakit daripada batuk darahnya beliau ini sembuh ya. Sembuh. Nah, oleh karena itu teman-teman sekalian, yuk mari kita intip teman-teman sekalian, bagaimana sih bentuk daripada kayu Jawa itu teman-teman ya. Bagaimana bentuk tanaman, bentuk daun daripada tanaman kayu Jawa, biar teman-teman itu tidak salah ambil ya. Langsung kita lihat ya teman-teman sekalian. Nah teman-teman sekalian, tanaman yang ada di depan mata saya ini adalah tanaman kayu Jawa yang telah saya sebutkan tadi. Nah ini dia dijadikan tiang begini teman-teman sekalian. Jadikan tiang di halaman-halaman rumah sawah ya. Jadikan tiang begini ya, untuk mengokohkan pagar ya. Nah, daunnya itu yang kita ambil, nah, pucuk daunnya ya. Nah, saya akan perjelaskan sedikit ya. Ini dia, saya ambil ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini dia kayu Jawanya teman-teman sekalian. Biasanya dijadikan ini untuk tanaman apa namanya tuh? Dijadikan untuk makanan kambing ya. Nah, untuk peternak-peternak biasanya diambil ini untuk makanan kambing mereka. Nah, ini dia. Diambil ini pusuknya ini teman-teman sekalian. Diambil pusuknya, diremas, diambil airnya, dicampur dengan kunyit. Kunyit juga digigih, diremas, diambil airnya, baru dicampur dengan madu, diminumkan teman-teman sekalian. Insya Allah batuk berdarahnya sembuh. Insya Allah. Oke, terima kasih teman-teman sekalian sudah menonton ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini dia kunyitnya teman-teman sekalian. Nah kita akan mencoba mencari induk kunyitnya ya. Artinya induk kunyit yang agak besar ya. Jangan ambil cabang yang kecil itu, tapi induknya yang besar. Nih kita coba cari ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cari lagi dulu induknya ya. Bismillah. Coba ini, mungkin ada ini. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah ini belum ada ini belum ada. Oh, patah dia teman-teman sekalian, patah ada di dalam. Pokoknya itu ya teman-teman sekalian, kita cari induk kunyitnya ya.